ces nws mam li pom tau tias lub neej ua qhev laj dhau lawm, nws loj hlob tau lawm, nws khwv tau txaus nws noj lawm. Ces nws thiaj li mus ua dag ua zog yuav tau ib rab phom kij los sis tias peb hu tias phom suab li ntawd. Nws thiaj li tau mus nyob rau pem hav zoov ua vaj ua tsev, zos nas zos noog, nrhiav nqaij li ntawd noj thawm niaj thawm xyoo mus. Ces nyob nyob muaj rau ib hnub, hnub ntawd no ces yog thaum sawv ntxov muaj li ntawm 8 txog 9 teev li ntawd, ces nws tau mus rau pem hav zoov, nws tau mus zov npaj yuav mus zov tua nas tua noog li ntawd. Nws mus npaj tau ib hnub, nyob rau thaum tsaus ntuj no ces nws thiaj li tau mus tua nas tua noog, tab sis hmo no yam txawv txav tshaj plaws. Ua li cas nyuam qhuav puag ta ntawd ntuj twb tseem tshav, hnub no yeej tsis muaj ntuj nag tab sis ua cas hmo no xob cia li quaj cia li los nag. Nyob rau hnub tom qab ntawd muaj lub sij hawm tau li ntawm 11 teev txog 12 teev tav su uas yog lub caij hnub ntseg ntseg tas zog, uas pom pom kev tas zog li. Tab sis yog vim li cas ib ob faib tom qab no xwb lub ntuj cia li tsaus ntais dub nciab zoo nkaus li ntawm twb dub tau ib tag hmo lawm, ti nkaus ntawm qhov muag. Ces nws cia li pom ib tug yawg laus tshwm rau ntawm nws ntsiab muag thiab hais rau nws hais tias, Me tub, koj nyob rau ntawm no, koj tuaj zov nas rau ntawm no, koj paub tej teb chaws no zoo, cia ua ib pliag tom ntej no koj ntsia saum lub roob saud, yog tsis muaj dab tsi no ces puam chawj, yog tias ho muaj dab tsi no ces thov koj ua tub ho pab kuv thiab na. Tus tub tsis pom qab teb li cas, nws cia li ncaws ncaws hau rau tus yawg xwb ces tus yawg cia li ploj mus lawm. Lub ntuj cia li rov qab tshav pom kev zoo nkaus li qub. Nws pom tau tias txawv txav heev li, tab sis vim lub neej yuav tau nrhiav noj nrhiav haus, nws thiaj rov qab tiv mus nyob rau nws pem qhov chaw zov nas zov noog. Ua li cas hmo no los ib me cuam dub xwb ces nws cia li hnov tau hais tias ntuj los nag, ces xob cia li laim ib rhe nrov poog puag saum tias lub roob ne yom, ua rau pob zeb tej ces ntog pes txawv xwb. Nws mam li ntsia ntsia ib me pliag ua cas xob pheej tua rau pem ko, zoo nkaus ib yam li peb lub neej tam sim no uas peb haj diam na yom, es nws ntsa ntsais ntsa ntsa tag zog. Ces nws cia li pom ib lub pob zeb tawg kiag tau ib tug kab li tshooj loj li loj tawm hauv ko los. Nws mam li txav nram ntej no nws ntsia xob tua, ces nws thiaj tau muab nws rab phom ntawd pab tua tus laum kis tshauj ntawd. Thaum uas nws tua tus laum kis tshauj ntawd ib phom tas na yom, nws pom tau tus laum kis tshauj ntawd sab lawm ces xob tseem hlawv thiab ces nws thiaj li